Baik, perkenalkan nama saya Sri Panenti Piditona Lubis dengan NPM 24781058. Di sini saya akan menjelaskan proses pembuatan kabel crimping dengan cross. Namun sebelum itu saya akan menjelaskan proses pemotongan kabelnya menggunakan tang crimping. Nah, yang pertama kita masukkan kabelnya pada tang crimping, tepat pada ini. Kelihatan ini guys. Kita potong, tapi jangan terlalu kuat, terus diputar. Kemudian lepas. Nah, setelah terpotong ini kan kabelnya masih ada yang menyatu. Terlebih dahulu kita pisahkan masing-masing. Setelah itu kita nanti memasukkannya ke sini. Namun sebelum itu kita akan menyusun setiap kabelnya sesuai dengan warna urutan yang benar. Setelah setiap kabel sudah terpisah, sekarang kita akan mengurutkannya di mana kabel yang pertama dimulai dari kabel putih hijau dilanjut dengan hijau, lalu putih oranye, biru, terus putih biru, orange, lalu putih coklat. Lakukan pengurutan kabel di sisi lainnya. Baik, setelah susunan kabelnya sesuai dengan urutan kabel cross, kita masukkan pada RJ45-nya. Pastikan masuk sampai ujung. Putih hijau, putih oranye, putih coklat. Nah, selanjutnya kita crimp menggunakan kabel tang crimping. Selanjutnya setelah kabelnya benar-benar masuk pada proyek konektor RJ45-nya, lalu kita crimp menggunakan tang crimpingnya. Dengan cara masukkan RJ45-nya ke tang crimping. Ini membantu namanya. Nah, setelah tercrimp dengan berbunyi klik, ini hasilnya, dia tidak akan terlepas lagi. Nah, selanjutnya kita lakukan pada sisi lainnya. Baik, sebelum memasukkan pada konektor RJ45-nya, pastikan setiap sisi kabelnya sama rata. Agar rata, kita gunting menggunakan tang crimping. Wih, kalau kebalik. Kayaknya orang itu aja. Udah bisa dilepas. Apanya yang kebalik? Ini yang di bawah kan? Dia coklat dulu baru putih coklat. Pokoknya dilihatnya itu dari sini ya. Dari sini. Dari sini kan? Kiri. Kiri. Jauh.
pada tang crimpingnya. Nah, tekan sampai berbunyi klek. Nah, lalu teks pastikan tidak lepas. Kemudian hasilnya akan seperti ini. Baik, untuk memastikan kabelnya berhasil, kita gunakan LAN tester untuk mengeceknya. Pastikan semua lampunya nyala. Jika semuanya menyala dari 1 sampai 8 berarti dia berhasil. Baik, cukup sekian perbaikan dari kabel cross yang saya buat. Selanjutnya nanti kita lanjut pada pengetesan dengan pengiriman surat melalui dua komputer. Selanjutnya saya akan menjelaskan proses ping dari laptop 1 ke laptop 2. Itu dengan kabel yang saya buat tadi, yaitu dengan control panel, masuk pada network and internet. Selanjutnya network and sharing center, change adapter setting, internet 3. Di sini kita akan mengisi IP address-nya, namun kita masuk pada internet protokol dulu. Isi IP address-nya sesuai yang kita inginkan. 192.168.1.7. Tekan subnet max-nya. Ini terisi secara otomatis. Tekan OK. Selanjutnya Selanjutnya kita masuk pada laptop yang kedua. Sama halnya kita masuk pada control panel, network dan internet, network and sharing center, masuk pada change adapter setting, internet 2, lalu masuk property, masuk pada internet protokol. Use the following IP address. Isi IP address-nya yaitu 192.168.1.2. Tekan subnet max-nya yang akan terisi secara otomatis. Tekan OK. Nah, untuk membuktikannya, selanjutnya untuk pembuktian ping, kita masuk pada command prompt. Kita pingkan laptop yang tadi 192.168.1.7. Hasilnya di sini replay from, berarti dia berhasil. Ada replay, ada byte, ada times-nya. Nah, selanjutnya kita masuk pada laptop yang ini, masuk pada command prompt. Kita ping laptop yang lain, yaitu yang IP address-nya 192.168.1.2. Nah, di sini hasilnya berhasil ya teman-teman. Baik, cukup sekian penjelasan saya mengenai cara menghubungkan antara dua laptop menggunakan ping dari laptop 1 ke laptop 2. Terima kasih, bye-bye.